Nos por hasi un orashon. Ora nos kaba es orashon, nos e papia ku e personanan aki. Un minüt. Pero tin personanan ku apseptá kaba i nan bidanan ta konforme Dios su boluntat. Anto awenochi bo tin oportunidat di bin, no pa bo entregá bo bida, pero pa bo bisa Dios ku bo ke un oportunidat di nobo. Si tin un persona medio di nos ku ke bisa esei, bula lanta. Gloria a Dios. Tin un persona mas medio di nos? Oh, nos ta pasando. Tin un persona mas? Gloria a Dios. Danki Jesus. Tin un persona mas ku bisa, Señor, ami tambe mi ta den e bida, pero mi tin lucha, mi mester di bo gracia. Bini, bin dilanti, ruman. Awor si nos lus di konsagrashon huntu ku esunnan ku ta bai risibí Hesus, nos tambe tin oportunidat pa asina puta nos hèrt dilanti Dios. Ki un oportunidat grandi Dios habri pa nos! Nos bai resa. Nos bai gradisí Dios. Pastor. Nos ta bai resa. Soberano Tata ku ta den shelu, nos ta duna bo danki, o Dios, pa e oportunidat aki ku bo ta duna nos komo sernan mortalnan pa aserká i ta presente dilanti un Dios ku ta poderoso. Danki, o Señor, ku bo miserikordia ta pa semper i ku awe nochi nos kier entregá nos mes tal manera nos ta, pasobra no tin niun otro kaminda pa nos entregá nos mes si no ta den bo brasa. Danki pa esnan ku a entregá nan mes pa asina ku nan por hasi e stap importante di por ta bo yunan stimá. Bendishoná nan di un manera espesial miéntras ku ta e oportunidat spesial ku bo a duna nos, pa asina ku nos por regla nos mes, pa asina ku nos por presentá nos mes bo dilanti di tal manera ku bo lo tuma nos den bo brasanan i hasi nos manera abo ta deseá. Bendishoná i guia kada un di nos den nos mente Pa nos komprondé, o Dios, ta bo so ta esun ku por habri nos mente pa nos komprondé bo Palabra. Danki pa e predikador awenochi ku bo a usa den un manera spesial. E simplemente tabata bo bos ripitiendo ya kaba lokual ku ta presente. Pero danki, o Dios, ku su palabranan A wordo magnifica pa e poder di bo Spiritu Santo, yegando na e curasonnan cu e mester yega pa crea fruta pa eternidad. Bendiciona y warda nos, cu cielo por compaña nos den momento aki y cu bo angelnan lo rondona cada persona individualmente, mientras cu nos ta bay na cas pa cuida nos for di mal y peliger. I duna nos e pas di sielo ku lo keda pa nos pa semper. Nos ta kroka tur esaki huntu ku pordon di nos pikánan den e nòmber maravioso i poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Danki pastor. Sinta. Nos mira personanan aki.